Di sebuah sudut kota kecil yang tenang, di mana batu-batu trotoar tua berteman dengan lumut dan rerumputan tumbuh liar di antara celah-celahnya, hidup seekor kucing kampung dengan bulu putih yang dihiasi totol abu-abu seperti lukisan tak sengaja. Tak ada nama untuknya, karena tak seorang pun menganggapnya milik siapapun. Ia adalah milik pagi, milik hujan, dan milik angin yang meniup daun-daun jatuh di musim penghujan. Setiap pagi, ketika langit baru mulai berubah dari gelap ke abu-abu kebiruan, tubuh kecil itu melengkung di atas batu yang masih dingin, menggeliat perlahan seperti sedang menari dalam diam. Ia tak pernah buru-buru. Dunia terlalu sibuk bagi manusia, tapi tidak baginya. Ia menikmati setiap detik hidupnya dengan tenang. Kadang ia hanya berbaring telentang, membiarkan perutnya yang hangat tersentuh udara pagi, seolah tak ada yang perlu ia kejar. Di balik kelengahan itu, tersimpan waspada alami khas makhluk-makhluk kecil yang hidup sendiri di jalanan. Ada hari-hari di mana ia terlihat melompat-lompat mengejar bayangannya sendiri, atau mengendus tanah seolah mencari sesuatu yang hilang, entah bau dari masa lalu atau jejak-jejak hewan lain yang telah lebih dulu lewat. Di rerumputan yang sedikit lembab, ia menggali-gali tanah dengan cakarnya yang kecil, dan ketika menemukan daun atau ranting, ia bermain seakan itu adalah hadiah dari alam. Namun dunia tidak selalu tenang. Kadang suara keras dari kendaraan atau langkah kaki manusia yang terburu-buru membuatnya berlari ke semak-semak, bersembunyi di balik pot besar atau batu nisan yang terlupakan. Tapi tak lama, ia akan keluar lagi, dengan mata menyipit oleh cahaya matahari dan bulu yang menempel daun kering. Tak ada yang bisa membuatnya takut terlalu lama. Ia sudah terbiasa hidup dengan ketidakpastian. Meski hidupnya tampak sendiri, ia tidak benar-benar kesepian. Ada burung-burung yang hinggap di dahan dan kadang turun ke tanah hanya untuk terbang lagi ketika ia mendekat. Ada kupu-kupu yang lewat dengan ang. Dengan hari-hari yang berlalu tanpa kalender, kucing itu menjadi bagian dari lanskap yang tak disadari. Anak-anak yang lewat sesekali berhenti dan menunjuk ke arahnya sambil tertawa kecil, namun segera berlari lagi mengejar permainan mereka. Para pedagang yang membuka lapak di pagi buta sudah terbiasa melihat sosok itu menggeliat di tepi jalan, seolah menyambut rutinitas mereka dengan keheningan yang bersahabat. Musim demi musim pun berganti. Hujan turun dengan deras, membasahi tanah dan mengubah jalanan menjadi genangan. Saat itulah ia berlindung di bawah bangku taman yang reot, atau dalam celah sempit antara dua dinding toko tua. Tubuhnya menggigil tapi tak pernah mengeluh. Bahkan saat hujan deras dan petir menyambar di kejauhan, ia hanya memeluk dirinya sendiri, menunggu badai reda. Dan ketika langit kembali terang, ia keluar perlahan, menatap langit seperti mengucap terima kasih tanpa suara. Terkadang, ada momen-momen yang tampak seperti keajaiban kecil. Seorang wanita tua yang tinggal sendirian di rumah ujung gang, menaruh sepiring nasi ikan di ambang pintu setiap sore. Tak pernah memanggil atau mencoba menyentuhnya, hanya menaruh makanan dan kembali masuk. Kucing itu pun tak pernah mengeong sebagai balasan. Ia hanya makan perlahan, lalu duduk di pinggir tangga rumah wanita tua itu, mengawasi jalan seperti penjaga senyap. Waktu membuat tubuhnya berubah. Ototnya tak sekuat dulu, lompatannya tak setinggi biasanya. Dan bulunya tak setebal saat pertama kali ia menjelajahi dunia. Tapi sorot matanya tetap sama, tajam, penasaran, dan tenang. Ia telah menjadi bagian dari ritme tempat itu. Seperti daun yang gugur, seperti suara angin yang menyusup lewat celah-celah dinding, sampai suatu pagi yang berbeda. Udara terasa lebih sunyi, dan langit tak secerah biasanya. Beberapa orang yang biasa melihatnya tergeletak di batu trotoar mulai bertanya-tanya. Sepiring nasi ikan di ambang pintu rumah wanita tua tetap utuh hingga sore. Tidak ada yang datang memakannya. Anak-anak. Hari-hari terus bergulir seperti arus sungai yang tak pernah kembali ke hulu. Suatu waktu, musim mulai berubah. Angin yang dulu lembut mulai membawa aroma kemarau, kering, getir, dan mengabarkan waktu yang lambat namun pasti. Rumput di pinggir jalan mulai menguning, dan tanah menjadi lebih keras, retak-retak. Suasana berubah, tetapi si kucing tetap menjalani hari-harinya seperti biasa, seolah tak terpengaruh oleh cuaca atau waktu. Ia masih berjalan perlahan di antara batu-batu jalan, masih memejamkan mata di bawah cahaya matahari sore yang menggantung lelah di langit barat. Namun kali ini, ada sesuatu yang berbeda dalam cara ia bergerak. Tubuhnya tampak sedikit lebih ringkih. Nafasnya lebih berat ketika ia berlari. Dan cakarnya tak lagi setajam dulu. Beberapa luka kecil terlihat di kakinya, mungkin bekas perkelahian dengan kucing jalanan lain, atau bekas gesekan saat menyelinap di bawah pagar-pagar sempit. Tapi ia tak pernah mengeluh. Tak pernah menunjukkan rasa sakit yang berlebihan. Ia hanya duduk lebih lama dari biasanya, mengawasi dunia yang terus berjalan, seolah tengah menyimpan cerita yang tak bisa diceritakan dengan kata-kata.
Di gang yang mulai sepi karena toko-toko tutup lebih awal, si kucing itu berjalan dengan langkah perlahan. Lampu jalan mulai menyala satu persatu, mengubah bayangannya menjadi panjang dan meliuk di atas trotoar. Kadang, ia berhenti di depan pintu rumah yang pernah memberinya makanan. Mencium-ciumi udara seperti mencoba mengenali aroma masa lalu. Tapi pintu tetap tertutup, dan suara di dalam rumah telah lama hilang. Orang-orang datang dan pergi, tapi ia tetap di sana, menjadi saksi waktu, menjadi bagian dari sesuatu yang tak terlihat tapi terasa. Ada suatu malam, bulan purnama menggantung tinggi dan langit tak berawan. Ia duduk di atas tembok batu di ujung jalan, tempat biasa ia menatap dunia dalam diam. Suara jangkrik mengisi kesunyian, dan udara terasa berbeda, sejuk, namun penuh perasaan yang sulit dijelaskan. Malam itu, ia tak tit.